Good morning, good morning, sanibona. Ya, siyethemba ukuthi emaSwati aphilile la akhona khona. Mina namuhla ngivuka ngikukhuthata nje emaSwati ukuthi asambeni phela sibhaliseleni kuvota. Ngoba ngeke wayikhuluma lento uhleli lapha ehlathini. Asambeni sovota, and ungayi ngebantu labanye abantu ngala bathi awu, angeke sivote thina, ngeke sibhalise. Mawuhamba la tinkundleni, labanye khona kulaba labathi ngeke baye elukhethweni bacampaignela labanye, yabona. Injalo ke ipolitiki itakuyenga ulalele labanye labathi asingavota. Sambeni sovota maSwati, sakheni a new government. I think it's what we need. We need a new government lotawenta mine nawe ukuthi sikhone kuveka noma kuvakala noma kubonakala si equally even lethu lase Swaziland. Yes, kuningi loku wrong. In fact, let's go back la sacala khona, sibile khona, but si pave a good way or sesime ngekubulalana. Uhulumende uyekele kubulala abantu nawe, kube bede nje umuntu locabanga ukubulala lomunye umuntu. Akusiko kahle noma wonke umuntu, you can imagine tinzanzane leti bese tiyasala mase kubulaweni, kuhamba kwabulawana. Bekungakameli iSwaziland ifike ekuthi kube nemiphefumulo lefako. Bekumele ukuthi labo laba authority basheshe bakubone lento. Actually, they were supposed to lead us as sibantu baseSwatini. Laba labadzala bekumele basilide kuloku le lesikushoko noma kuloko lebese sikubonile sisive, because you can remember well, if kunetinto leti bese tiyakudida, iparliament ya 1973 ngiyo leya leyathi ayikhona kusebenta kulendlela le lesiyifuna manje. Iparliament leya manje 2000 and ban 20 ban 2022 leya manje, yeah, last year, 2020 khona lapho, ngiyo lele thiteke nyalo kusho le parliament sithi lesive asisakhoni lendlela leke manje. Liciniso lithi bekumele sambeni sihlaleni phasi and siphave lelenye indlela lesithi itasenda sisebenzeni kahle without kubulalana, without kubophana, without kukhamana. Yayilapho lento kwakumele ukuthi nje siyendeni benjalo ukuthi wonke umuntu abe free, kube bede umuntu lonyonyobela ebusuku abulawe imbewu abantu bakhe, kwenteke nakulokwenteka kaMaseko nalokwenteke labanye, kwaba kubi kakhulu lokho. So ngithi nje mina asambeni siyovota emaSwati, kunye lekumele akwende. Khohlwani ngebantu laba labanithengela tinkwa netinhloko tetinkomo nyalo, bahamba banibribe, banikhulumela emakhoneni, evotelani mine, evotelani mine. Ngicabanga ukuthi akamele kusho mina ukuthi ngivoteleni, kufuna kusho lesive ukuthi sivotela bani. Sesibonile lesikudzingayo ukuthi kukhona kulomuntu lekumele simmikisele eParliament. Nelive libambeleke ke lapho ukuthi umuntu uthenga i-GD6, imoto lenkulu, ayithengele ukuthi ufuna nimbone makahamba ukuze nimthathe nimmixe eParliament. Parliament indzawo yema politicians, indzawo yetishamthetho. Angeke kube shamthetho ngasi i-politician, kusho ukuthi iparliament, it's like ngeke ngibe ngumdlali webhola, ngihambe ngiyodlala ibhola, ngihambe ngestadium kaSomhlolo, ngithi mina ngiyodlala ibhola, but ngibe ngingasumdlali webhola. Ngeke logidza sibhaca loshaya igubhu bese uthi wena lapha eParliament ngila kumele ukuthi aye khona, kanti lo muntu ifield yakhe ngileti igubhini ukuthi tibhaceni, hamba shaya tibhaca. A musician ngeke umkhanze sowudlala ibhola, akuhambelani. EmaSwati ngithi ngifuna kwatshela lento leyo ukuthi iParliament kuyindzawo yema politicians. It's where ema politician abelonga khona. Kusho ukuthi in your area kufuna umikise a politician letawukhona kuyowenda naku lokufunwa inhlito yakho, because indzawo yabo lapha. Leli veke licale kulahleka lapho ukuthi nimikise umuntu lothenga tinkwa, nithengela tinkwa namuhla, and then senimixe eParliament, of which it's what you are doing now. Yabona, ndawuphinze nente the very same thing instead of nihambe nimikise ema-politicians, cause eParliament nje naku la kufuna sathi khona amaSwati ukuthi shaya umthetho, letiyoshaya umthetho. Akusiyo umuntu lo uve ngathi wena endzaweni ngoba uhlala kuthengela singo sowucabanga ukuthi ufuna umixe eParliament. Leli veke lishaya reverse, because ungasola uhulumende lomkhulu noma ungasola ama-authorities alelive, kanzi icala lekithi on the ground ukuthi umikise bani eParliament. If uyomikisa lo muntu longadi ukuthi uyephi eParliament, ngilase icala ilahleke khona. Yongeda inombolo nje lo muntu, mabavota uchamuka savuka sathi ne noma hayi, akade ukuthi benithini. So ngikhuthata ukuthi asambeni sibhaliseni luvoto sonke, siphume ngetinkani, sihambeni sichazelene kahle ukuthi oh, endzaweni yethu umuntu esimbonako lo ngihamba ayosentela nako nguzibani bani. Hambe ke seniyamcela ke lo muntu loyo, kuyalobhishwa ke, hamba umcele, sicela manje ukukuthuma ngoba siyawubona umcondo wakho ukuthi indzawo yakho iseParliament, hayi ukuthi ngithengele sinkwa bese sengicabanga ukuthi ngidangimikise eParliament. IParliament indzawo yabosopolitiki. Nako nje namhla lengifuna ukukufundzisa, akusinzawo yokuthi mhlawumbe ngendzaweni nginesisu lesikhulu vele, mangichamuka lapha nginesithunzi, awu nawu uzibani lekumele eParliament. No, sitibulele lapho ke thina sisive mixa bosopolitiki batokhona kuyo attacka le politiki. Ngilakubekisela umthetho sisekelo udzinga bosopolitiki, ufuna kuyo kuthiwa revisit, uyobuka ukuthi safaphi, ngikuphi la, cause wakhiwa bosopolitiki nabo lebe badlala ngetingcondo tethu. So kufuneka labanye bosopolitiki labatawukhona kuyochacha lento leyo. So uma ngabe endzaweni yangakini ke ucabanga umuntu lo ngeke aze akhona understand nalo mthetho sisekelo nje ukuthi yini umthetho sisekelo wani, kwentekani, but engcondweni yakho sowuve ngathi wena utamikisa lo muntu lo eParliament, kusho ukuthi still uthi wena siyobambeleleka lo munye ke 5 years. Lelive alidzingi tidlwangudlwangu, umuntu ocabangela ukuthi kufuna ubulala umuntu. Uyababona nje abantu labanjalo, no, lona akadeserve ke eParliament, indzawo yabo sopolitiki. Mangisopolitiki ke angisheshi bese ngicabanga kubulala. Always nami ngidlala le game yami ngengcondo. Bashaya ngengcondo, asibashani ngengcondo. Ngawo ngithi no, asingabulala nini, asambeni sihambeni siyobhalisela livoto, sitokhona kuvota, but sivoteni kahle, sathi sure, simake sure ukuthi labantu esibamikise eParliament ngilabantu laba labayokhona ku-challenge lo mthetho sisekelo utokhona kwenteka ngalendlela le letawufavor sive. Ngifuni ke kungena deep ukuthi kwentekani, bayadi ukuthi bentani bosopolitiki baleso sikhathi. So kufanele abanye bosopolitiki manje labatawukhona kuyo attacka lokho ukuthi kuphindze kuthiwe sibuke emuva safaphi, kulungiseke lento leyo, lihambe live libe smooth, libe right. Siyalithanda live lethu laseSwatini. So ngikhulumela lokho nje, sasihambeni siyovota, but sivoteni kahle. We must make sure ukuthi sivota kahle, sivoteni kahle, simikise bantu labantu labatawukhona kuyofika lena bende into lefanele. Ngiloko nje kuphela, maSwati.